အဘိညာသုတ် ပါဠိတော်နှင့် အနက်အဓိပ္ပာယ် ပါဠိမြန်မာပြန်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ ရိုသေစွာ နာယူမှတ်သားကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Piṃsimāni bhikkhave ṭhānāni abhiṇhaṃ passavekkhitabbāni. Itthiya vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā katamāni piṃsa. Jarādhammomhi jaraṃ anatītoti abhiṇhaṃ passavekkhitabbaṃ. Itthiya vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā byādhidhammomhi byādhiṃ anatītoti abhiṇhaṃ passavekkhitabbaṃ. Itthiya vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatītoti abhiṇhaṃ passavekkhitabbaṃ. Itthiya vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvoti abhiṇhaṃ passavekkhitabbaṃ. Itthiya vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā kammassakkomi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmīti abhiṇhaṃ passavekkhitabbaṃ. Itthiya vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā imāni kho bhikkhave piṃsa ṭhānāni abhiṇhaṃ passavekkhitabbaṇi. Itthiya vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā piṃsimāni bhikkhave ṭhānāni abhiṇhaṃ passavekkhitabbaṇi. Itthiya vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā katamāni piṃsa. Jarādhammomhi jaraṃ anatītoti abhiṇhaṃ passavekkhitabbaṃ. Itthiya vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā byādhidhammomhi byādhiṃ anatītoti abhiṇhaṃ passavekkhitabbaṃ. Itthiya vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatītoti abhiṇhaṃ passavekkhitabbaṃ. Itthiya vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvoti abhiṇhaṃ passavekkhitabbaṃ. Itthiya vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā kammassakkomi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmīti abhiṇhaṃ passavekkhitabbaṃ. Itthiya vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā imāni kho bhikkhave piṃsa ṭhānāni abhiṇhaṃ passavekkhitabbaṇi. Itthiya vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā piṃsimāni bhikkhave ṭhānāni abhiṇhaṃ passavekkhitabbaṇi. Itthiya vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā katamāni piṃsa. Jarādhammomhi jaraṃ anatītoti abhiṇhaṃ passavekkhitabbaṃ. Itthiya vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā byādhidhammomhi byādhiṃ anatītoti abhiṇhaṃ passavekkhitabbaṃ. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Maraṇadhammomi maraṇaṃ nātītoti abhiṇhaṃ paccavekkhitabbā. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvoti abhiṇhaṃ paccavekkhitabbā. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Kammassakkomi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmīti abhiṇhaṃ paccavekkhitabbā. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Imāni kho bhikkhave pañca ṭhānāni abhiṇhaṃ paccavekkhitabbāni. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Pañcīmāni bhikkhave ṭhānāni abhiṇhaṃ paccavekkhitabbāni. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Katamāni pañca? Jarādhammomi jaraṃ nātītoti abhiṇhaṃ paccavekkhitabbā. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Byādhidhammomi byādhiṃ nātītoti abhiṇhaṃ paccavekkhitabbā. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Maraṇadhammomi maraṇaṃ nātītoti abhiṇhaṃ paccavekkhitabbā. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvoti abhiṇhaṃ paccavekkhitabbā. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Kammassakkomi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmīti abhiṇhaṃ paccavekkhitabbā. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Imāni kho bhikkhave pañca ṭhānāni abhiṇhaṃ paccavekkhitabbāni. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Pañcīmāni bhikkhave ṭhānāni abhiṇhaṃ paccavekkhitabbāni. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Katamāni pañca? Jarādhammomi jaraṃ nātītoti abhiṇhaṃ paccavekkhitabbā. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Byādhidhammomi byādhiṃ nātītoti abhiṇhaṃ paccavekkhitabbā. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Maraṇadhammomi maraṇaṃ nātītoti abhiṇhaṃ paccavekkhitabbā. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvoti abhiṇhaṃ paccavekkhitabbā. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Kammassakkomi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbā. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Imāni kho bhikkhave pañca ṭhānāni abhiṇhaṃ paccavekkhitabbāni. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Pañcīmāni bhikkhave ṭhānāni abhiṇhaṃ paccavekkhitabbāni. Itthiyā vā purisena vā kaṭṭhena vā pabbajitena vā. Katamāni pañca? Jarādhammomhi jarā natītoti abhiṇhaṃ pañcavaggītabbaṃ. Itthiyā vā purisena vā kaṭṭhena vā pabbajitena vā. Byādhidhammomhi byādhi natītoti abhiṇhaṃ pañcavaggītabbaṃ. Itthiyā vā purisena vā kaṭṭhena vā pabbajitena vā. Maraṇadhammomhi maraṇaṃ natītoti abhiṇhaṃ pañcavaggītabbaṃ. Itthiyā vā purisena vā kaṭṭhena vā pabbajitena vā. Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvoti abhiṇhaṃ pañcavaggītabbaṃ. Itthiyā vā purisena vā kaṭṭhena vā pabbajitena vā. Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmīti abhiṇhaṃ pañcavaggītabbaṃ. Itthiyā vā purisena vā kaṭṭhena vā pabbajitena vā. Imāni kho bhikkhave pañca ṭhānāni abhiṇhaṃ pañcavaggītabbāni. Itthiyā vā purisena vā kaṭṭhena vā pabbajitena vā. Piṃsimāni bhikkhave ṭhānāni abhiṇhaṃ pañcavaggītabbāni. Itthiyā vā purisena vā kaṭṭhena vā pabbajitena vā. Katamāni pañca? Jarādhammomhi jarā natītoti abhiṇhaṃ pañcavaggītabbaṃ. Itthiyā vā purisena vā kaṭṭhena vā pabbajitena vā. Byādhidhammomhi byādhi natītoti abhiṇhaṃ pañcavaggītabbaṃ. Itthiyā vā purisena vā kaṭṭhena vā pabbajitena vā. Maraṇadhammomhi maraṇaṃ natītoti abhiṇhaṃ pañcavaggītabbaṃ. Itthiyā vā purisena vā kaṭṭhena vā pabbajitena vā. Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvoti abhiṇhaṃ pañcavaggītabbaṃ. Itthiyā vā purisena vā kaṭṭhena vā pabbajitena vā. Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmīti abhiṇhaṃ pañcavaggītabbaṃ. Itthiyā vā purisena vā kaṭṭhena vā pabbajitena vā. Imāni kho bhikkhave pañca ṭhānāni abhiṇhaṃ pañcavaggītabbāni. Itthiyā vā purisena vā kaṭṭhena vā pabbajitena vā. Piṃsimāni bhikkhave ṭhānāni abhiṇhaṃ pañcavaggītabbāni. Itthiyā vā purisena vā kaṭṭhena vā pabbajitena vā. Katamāni pañca? Jarādhammomhi jarā natītoti abhiṇhaṃ pañcavaggītabbaṃ. Itthiyā vā purisena vā kaṭṭhena vā pabbajitena vā. Byādhidhammomhi byādhi natītoti abhiṇhaṃ pañcavaggītabbaṃ. Itthiyā vā purisena vā kaṭṭhena vā pabbajitena vā. Maraṇadhammomhi maraṇaṃ natītoti abhiṇhaṃ pañcavaggītabbaṃ. Itthiyā vā purisena vā kaṭṭhena vā pabbajitena vā. Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvoti abhiṇhaṃ pañcavaggītabbaṃ. Itthiyā vā purisena vā kaṭṭhena vā pabbajitena vā. Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmīti abhiṇhaṃ pañcavaggītabbaṃ. Itthiyā vā purisena vā kaṭṭhena vā pabbajitena vā. Imāni kho bhikkhave pañca ṭhānāni abhiṇhaṃ pañcavaggītabbāni. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Piṃsimāni bhikkhave ṭhānāni abhiṇhaṃ paccavegghitabbāni. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Katamāni piṃsa? Jarādhammomhi jaraṃ nānātītoti abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Byādhidhammomhi byādhiṃ nānātītoti abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Maraṇadhammomhi maraṇaṃ nānātītoti abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvoti abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmīti abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Imāni kho bhikkhave piṃsa ṭhānāni abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṇi. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Bhikkhave ချစ်သား ချစ်သမီး ရဟန်းများတို့၊ piṃsa ငါးပါးကုန်သော imāni ṭhānāni ဤအကြောင်းတရားတို့ကို itthiyā vā မိန်းမသည်၎င်း၊ purisena vā ယောက်ျားသည်၎င်း၊ gahaṭṭhena vā လူသည်၎င်း၊ pabbajitena vā ရဟန်းသည်၎င်း၊ abhiṇhaṃ နေ့ချင်းမပြတ် paccavekkhitabbaṇi ဆင်ခြင်သုံးသပ်အပ်ကုန်၏။ Piṃsa ငါးပါးသော အကြောင်းတရားတို့ဟူသည် katamāni အဘယ်သို့သောနည်းဟုမူကား၊ ahaṃ ငါသည် jarādhammomhi အိုခြင်းသဘောရှိသည် amhi ဖြစ်၏။ Jaraṃ အိုခြင်းသဘောတရားကို anatīto မလွန်နိုင်ချေ။ Iti ဤသို့ abhiṇhaṃ နေ့ချင်းမပြတ် paccavekkhitabbaṃ ဆင်ခြင်သုံးသပ်အောက်မေ့အပ်၏။ Ahaṃ ငါသည် byādhidhammomhi နာခြင်းသဘောရှိသည် amhi ဖြစ်၏။ Byādhiṃ နာခြင်းသဘောတရားကို anatīto မလွန်နိုင်ချေ။ Iti ဤသို့ abhiṇhaṃ နေ့ချင်းမပြတ် paccavekkhitabbaṃ ဆင်ခြင်သုံးသပ်အောက်မေ့အပ်၏။ Ahaṃ ငါသည် maraṇadhammomhi သေခြင်းသဘောရှိသည် amhi ဖြစ်၏။ Maraṇaṃ သေခြင်းသဘောတရားကို anatīto မလွန်နိုင်ချေ။ Iti ဤသို့ abhiṇhaṃ နေ့ချင်းမပြတ် paccavekkhitabbaṃ ဆင်ခြင်သုံးသပ်အောက်မေ့အပ်၏။ Me ငါ့အား sabbehi ခပ်သိမ်းကုန်သော piyehi ချစ်ခင်နှစ်သက်အပ်ကုန်သော manāpehi နှလုံးကိုပွားစေတတ်သော အဆွေခင်ပွန်းချစ်ကျွမ်းဝင်သူတို့နှင့် nānābhāvo အရပ်တစ်ပါးသို့ ပြောင်းသွားသဖြင့် ယှဉ်ကွဲကွဲရခြင်းသည်၎င်း၊ vinābhāvo ဘဝတစ်ပါးသို့ ပြောင်းသွားသဖြင့် သေကွဲကွဲရခြင်းသည်၎င်း amhi ဖြစ်၏။ Iti ဤသို့ abhiṇhaṃ နေ့ချင်းမပြတ် paccavekkhitabbaṃ ဆင်ခြင်သုံးသပ်အောက်မေ့အပ်၏။ Ahaṃ ငါသည် kammassako ကံသာလျှင် မိမိဥစ္စာရှိသည်။ Kammadāyādo ကံသာလျှင် အမွေခံရှိသည်။ Kammayoni ကံသာလျှင် အကြောင်းရင်းရှိသည်။ Kammabandhu ကံသာလျှင် အဆွေမျိုးရှိသည်။ Kammapaṭisaraṇo ကံသာလျှင် ကိုးကွယ်လဲလျောင်းရာရှိသည် amhi ဖြစ်၏။ Kalyāṇaṃ vā ကောင်းသည်လည်းဖြစ်သော၊ pāpakaṃ vā မကောင်းသည်လည်းဖြစ်သော yaṃ kammaṃ အကျင့်ကံကို karissāmi ပြုမိအံ့။ Tassa kammassa ထိုကောင်းမှုမကောင်းမှုကံ၏ dāyādo ကောင်းမွေဆိုးမွေသည် ဘ bhavissanti ဖြစ်ရတော့အံၤ iti ဤသို့ abhinandiññi မပြတ် paccavekkhitabbaṃ ဆင်ခြင်သုံးသပ်အောက်မေ့အပ်၏။ Bhikkhave ရဟန်းတို့ imāni pañca ṭhānāni ဤငါးပါးသောအကြောင်းတရားတို့ကို itihi yāva မိန့်မှသည်၎င်း၊ purisena vā ယောက်ျားသည်၎င်း၊ gandena vā လူသည်၎င်း၊ pabbajitena vā ရဟန်းသည်၎င်း၊ abhinandiññi မပြတ် paccavekkhitabbāni ဆင်ခြင်သုံးသပ်အောက်မေ့အပ်ကုန်၏။ Sādhu, sādhu, sādhu. အားလုံးသတ္တဝါဘေးရန်ကွာ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ။